Themia pete nie neiliecie, kelakelieu vorte. Kekhrie nhicunuomiako, pfhelie kelho chü bayakezha kenei Christmas thie vor nko pete tsoliete. Therieu nu, hieko kepethako pete za nu kenei Christmas se di nieko nhicunuoko pete kelushüzhie. Mu u rhakelieu Jisu Khrista khakeshü kenei nune thejau bu thie teisozhau mu telhe kechachie rei nieko peteko ze bakelieu chüliecie. Siro nko thie mhathochie hau nunu keze di Niepuu rüsuo mu puo thezie shütuo khe. Nieko kitiekinu ba zo shierei, nie nou pete se di Ketholeshü phrüshüketuopfü ze Ketholeshü phrülie. Kepethako Christmas tsali chükeshüu nu rei uko ze di tsali chüshülie. Siro nie nou pete se di mu nie terü chü di zapu die rei rünyü phreliecie. Siro tsie nko mhathochieko pete la, mu nko pete la Pastor Lhouvize Sachü bu kecha chüshü, sidi uko mhathoko sede votatuo. Jihova tshe, uko bu nhicunuomiako ze di rüsuoliekevi, puotei kevi pie uko ketsü la Niepuu pezie we. Uko kethezie pie Niepuu tsüshü di, a bu kecha chü nu mo shiro. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. He, a Niepuu, a Jihova, n pezie thor we, n tshe thor we. No pushükecü, mia krünuoko kerheiro n vie kecü tuo di, mia nuonuoko kerheiro rei n vie di, no pushüwate. Süla Niepuu, hieko phichü nhicu pete, n rüsuoliekevi, puotei hau pie hieko ketsüko la, Niepuu hieko kethezie pie n tsüya we. Tsie tei hau nu ha, a Niepuu, hie nuonuo, nhicunuomiako tsie n rüsuotuo kezhüko la, n pezie we, no ngumezhie di japie, thie rüsuo hau peteko gei no n theja khashütecie. A Niepuu, a Jihova, no ngumezhie di, siro Jisu, no n thuo japie se di, kepetha chü kebako, uko rüguo kebako, no japie süko peteko rütsüshü. Siro uko dzie nu uko nuonuo chü di bakecüko peteko, no japie uko rütsüshütecie. Niepuu, a Jihova siro sürübei zo monyü, thie haha Niepuu mhatho chü votuo kezhü peteko nu, a Niepuu, a Jihova, uko n zapu rei chütuo, u tsali rei chütuo, tsiu n die rei phrütuo, hako haha peteko gei no theja khapie mia puo puo kecü tsüshütecie. Niepuu, n kerüsuo peteko nu no ngumezhie di khruohishücie. A Niepuu, a Jihova, therie nunu thela ketso, no hieko ngumezhie di, hieko khruohishü mu japie nuonuoko peteko tsücie. Jisu Khrista za nu kekhrie puo Jihova, n ki mhako cha mu a mezhie moloshü we. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Luk thuthe 2 khusokhu 8 nunu 14. Tekuo kepfheko mu teigei dielieko. Siro rüna sünu sü tekuo kepfheko terha zhü di theva uthuo ukuo pfheyakezha nyi ru. Niepuu dieliemia puo vor uko khieki thalie, mu Niepuu kezie thuo uko vapie lutsa hatsa zie kruita, mu süla uko michie phita. Sitse teigei dielieu uko se, Michie hiecie, hare, themia peteko u nei phiketuo dieliekevi a se nieko ki vorya we. Thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Khrista sü penuoliete ho. Siro nieko pfhenhie pie u nuoyo kezhü pie peri bu mhatsüyakezha bayo puo nu zhü di ngulietuo. Nieko süu ngu ro silietuo ho si. Sisü tse metha teigei krodi puo dielie süu ze Ukepenuopfü tshe kechü hamhie. Tei pesotho gei keba Ukepenuopfü bu puo za kemeyieu chüliecie, mu kijü keba themia puo puo nei kezhako bu rei kevi chüwaliecie. Luk thuthe 2 khusokhu 8 nunu 14. U kedi penuo kebau bu keviu chüliecie, themia ze kevi chüwe, dielie tsali puo chüshü. Kijü ketuo themiako bu keviu chülie nu. Dieliemia thie rei kemezhie kenei pfhe rünyücie. Dieliemia tei peso nu, u nei di puo zo cü. Kenei tsali chükeshüko, cierei u ki vorya. Thedzü kikru kijü hako kenei pesishüte. Dieliemia thie rei kemezhie kekhrie pfhe rünyücie. Siedzekesiko kepu die pete chütsishüte. Jihova tshe, therietho nu thetshe therhu zapuzayie pete se di u kekhrietho Puo Jihova tsüyawe. Thenyiko donu, thenyi u keneitho, thenyi kezhatho, kenei Christmas we, kenei Christmas thenyi hau, nyi kezhü ze di, Jisu Khrista, theza u keneitho mu theza kezivitho, za nu kenei se di pete kelhoushüyawe. Uko pete rei mia mha khapie u tsükecü, mha pikecü hau u neithorya. Present morei gift ngukelie, mia pie u ketsü hau u neithorya. Niepuu Jihova, uko khriethor di, puo keneitho, puo kekhrietho, puo nuopfüliu Jisu Khrista pie uko tsükeshü, uko süu dze keputuo. 31st BC teiki Rommia puo, Octavius kecü themia hau, Antony themia hau ze keperhiekecü chü. Mu puoe themia puo ngumvü Antony themia hau penyülie di, puoe par Rommia mho kekuo sekelie chülie. 29 BC teiki Rome Senate we puo kedapie se di puo bu Rommia emperor, Rommia kediu chülie. Puo kedi chükelie sie teicie kenie sie Rommia Augustus kecü title hau pie puo tsü. Uko Tenyidie nu liro Augustu Kaisar. Süteiki Augustu Kaisar-e kijü nu keba pete bu u za thulie nu a za puo khashü, mu Josef we kediu David yiemia. Sirei puo tsur Galil, Nazaret rüna nu lhou baya. Kerei tuo di pupie kezhüpfü Maria zelie di puoe puo rüna Bethlehem, kediu David penuokelie rüna hanu puo vo. Sirei thechü lukia ki ketuo, thechü kekreikecü nu ketuoko rei uthuo u rüna, u penuokelie rüna sünu la vorkecü nyi sikecü chü. Süla rüsuokiko pete chüta, mu sidi Josef mu Maria puonie la rüsuoki nu thechü puonie ba jüta. Sidi perei bu thayakezha thechü puo nu puonie vo sünunu rülikecü chü. Uko Ketholeshü nu sikelie teiki dieliemia puo vor di Maria rüchüshü, Maria ki dielie pukeshü kemhie di Mariapfüe puoe Kemesa Ruopfü geinu nuo nei pfütuota mu puoe nuo zetaketuo puotei tsotuota. Mu sidi puonie vo rüsuoki nu bakecü hateiki puoe puo nuoyo zelietakecü sü chü. Uko rüsuoyakezha, uko Niepuu Jisue kediko mho kediu nuo zo shierei, puoe penuo kijü nu vorkecü kemenga se di, puoe penuo vorkecü uko ngulie. Sü a la, n la kemezhie shütuo, puoe uko rhalietuo di penuo kijü nu vor we, themia chü lhou kijü nu vor we. Bethlehem nu tekuo kepfhemia kro puo baya. Tekuo kepfhekoe cü theva terha uthuo ukuoko pfhe di, ukuonuoko pfhe terha zhükecü sü chüya. Mu süzhü tekuo kepfheko terha zhü di ukuo pfhekeba ki, lekemo puo nunu kezie, Niepuu zayie kezie puo zie krui par di uko vapie lu tsatsa zie kruita. Süla tekuo kepfheko uko michie phita, uko ngo thorta. Sitse teiki dielieue uko ki, michie hiecie, hare, themia pete u nei phiketuo dieliekevi a se nieko ki vorya we. Thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Khristau sü penuoliete ho, sidi thedze kevi sü se di uko ki vor sü. Siro mhai zo di teiki krodi puoe dielie sü ze Jihova tshekecü hamhie. Tei pesotho gei keba Jihova bu kemeyieu chülie, tsiu kijü keba themia puo nei kezhako bu rei kevi chüwaliecie. Tei pesotho gei keba Jihova bu kemeyieu chülie, idi uko teiki dieliekoe Niepuu Jihova tshe. Süsie teiki dieliekoe uko khawa di, tekuo kepfheko kha di tuota tse, tekuo kepfhekoe kenu rhei zo di sie uko ta se di, teiki dielieko pukeshü sü, ukoe sü pfhü Bethlehem rüna nu ta vor. Sikecü ki uko Josef, Maria mu u nuoyo pie perei bu mhatsüyakezha perei nuo cakhu puo nu zhü di ngulie. Mu uko vorkelie ki, teiki dielieu vor di, teiki dielieko kikemhie di thedzeko ki pushü si, uko süko se di thedzeko süko pushü, mu thedze sikelieko uko ngo seta. Siro tekuo kepfhekoe teiki dielieko uko ki pukeshü süko mhie tuo di ngukelie la, uko ngo, uko nei mu Niepuu Jihova tshe di uko lata. Süsie u nuoyo penuokelie zha thetha tsikelie sie puo zhü rükecü teiu vor tsolie. Sitse puo za thopie Jisu chülie. Hau thezau liro teiki dielieu Maria nuo nei pfükecü mhodzü vor di dielie pukeshüu, puo u nuoyo za thokeshüu pie se di Jisu tholie. Puocae kelakelieu, kezei nu ketuoko, kephouma nu ketuoko, kijüu kelalietuo Niepuu we vorkecü, puoe Jisu, puoe Khristau, Messiah, kelakelieu we. Siro Jisu Khrista penuo vorkecü hau ze di kethekhrü chükecü themvü kesa puo lhou vorta, themvü kesa puo parta. Sitse, niethu tsatie mhakesimia kro puo themvü kesa hau ngu di, themvü kesa hau dze pfhükecü ki, ukoe Judamia kedi kesa puo penuo vorketa sü si di, ukoe themvü hau kirapuo nu par ba shi, ukoe hau pfhü di, hau ze Jerusalem nu vor. Sükecü ki uko vor kediu Herod Jerusalem nu puo ze kesekelie ki, Judia nu puo ze kesekelie teiki, ukoe puo ketso di, Judamia kedi kesau penuokelieu kirapuo ba ga, ukoe puo rüsuoketuo la sidi vor puo ketsokecü ki, kediu Herod-e mhakesimia hako die sü sishü di, mu Jerusalem pete rei mhakesimia hako die sishü di, uko nu kehou keruo chüta. Kekreilamonyü kedi kesa puo penuo vorketa sü uko kedethor bata. Romiako kediu Augustus Caesar khro kedi chükeba Herod themia hauha themia kesuo se bo shi, puoe mhakesimiako kinu thedzeu sikelie ki, puoe puo nu kehou keruo chüta, puoe michieta, kedi kesa puo penuolieketa, puoe mia puo kedi ba geinu puo chaketaketuo puoe sü michieta, mu puoe sidi Jisu dukhriwaketuo sü rüsieta. Kediu Herod-e puoe mhakesimiako, puo pfhükevorko ketse di sie, nieko vo di Bethlehem nu Jisu Israelmia kediu penuo vor bakecüu sü pfhücie, sidi puo ngulie tse la vor a ki puo dze pucie, sidi a bu rei vo puo rüsuocie di puoe uko ki pushü. Mhakesimiakoe niethu tsatie nu vor bakecü mhakesimia hakoha uko themvüu ze di, themvüu kirapuo nu par ba shi, uko sü pfhü ze Bethlehem nu vo. Sikecü ki uko vo di Jisu kiu tsokelie ki, themvüu vo sü geinu thata, mu sidi uko sü ze ki sünu sü le, sikecü ki uko le di, Maria-e u nuoyo ze bakecü sü ngulie, mu ukoe u nuoyo ngukelie ki, nerhu pfüzhülie di puo rüsuota. Sidi mhakesimiakoe uko mha se vor Niepuu Jisu tsütuo di se kevorko, ukoe süko se par di Niepuu Jisu tsükeshü sü chü. Uko seketuoko liro, uko khakeshüko liro, suna, dunatsa, puorei kethengu, dzüpfü, mhaca se hako, mha khakeshü hako liro, puoca nyi sekecü, pie kedimia tsükecü, kedimia vazhükecü, puo therhu nyikecü, puo ma rekecü, kedimia vazhüyakezha, kedimia seyakezha, hako pie se di puo rhukeshü, hako se di uko puo kelukeshü chükelie nguwe. Süsie uko tuota tse, teigei dieliemia la vor di Josef mho geinu, Josef rüchü di sie puo bu, puo kimia mu puo nuoyo ze di ta Ijipt nu vota morokesuo, moliro kediu Herod-e puo ngumvü di puo dukhriwalie vikecü u nuoyo, Jisu dukhriwaliekevi, sü se di puo ki pu lashü mu puo bu si di u nuoyo ze di ta teizi ze u nuoyo puo kimia ze di uko ta Ijipt nu votakecü uko Ketholeshü nu ngulie we. Niepuu kekhrie kidepuorei zha shi, Niepuu kekhrie kidepuorei u ngo shi, Niepuu we a khriethor, mu Niepuu we n khriethor we, uko thedze nunu sikelie kemhie di, Niepuu we, Niepuu Jihovae puo nuopfüliu, puo nuo puo keneithou, puo nuo puo kekhriethou bu themia chü lhoukijü nu vor we, puo bu a kelalieketuo la, puo bu n kelalieketuo la, kephoumamiako, kezei nu ketuoko kelashüketuo la, uko bu niepuko mho Niepuu nuonuo chü di, puo nuonuo chü di lhouketuo la, kechachie, uko bu uko siedze neilieketuo la, puo nuo Jisu Khrista khashü we, puo bu kemenga se di lhou penuo vor, puo bu kemezhie se di uko la lhoushü, Niepuu pezie thor we, uko thenyi hau nyi kezhü ze di, Niepuu bu uko khruohishü, Niepuu bu uko ngumezhieshü, uko nou khrüpie Niepuu tsüshü di, Jisu Khrista bu penuo kesa uko melou nu lerlie di, ler u nou u kedi chülie di, u kekhapie, Kemesa Ruopfü bu u hepie, puo u bu kimhie di lhoushünyüya shi, sikecü kelhou nu lhoushü, u khapie Niepuu tsü kesashü. Thenyi tei hau nu Niepuu puo theja kevi, puo theja kevi khe kesepie uko ya chüpie kebako, uko pete bu liepie uko vie chü phrelie thienyü, Niepuu bu japie pete tsü thienyü, Niepuu pezie, pete pezie.